léonn sí leabhar in ionad rudaí úsáideacha a ólam. Cuireann sí ceistena nóir corr d'aon cailín macánta a chur. Caithfí mé í feadh sé bliana ó fuair a máthair bás agus táim ré. Is féidir le áit éigean eile a aimsiú le bheith ina thuúlach. Níor leabhar aon duine chun cosint a dhéanamh Clara. Rinne a haintí staidéir a plátaí le súm toban dhéan. Gláin a thuncalaí a scornacha agus ní dúirt fach. Rinne a col cearacha, cuid acu a bheas sí mar cóide. Neabhar d'irtí áil is dáméach sí imethe as an seomra cheana féin. I djabhlach inar lí focail na Seanmháthair agus inar rinned ceapag go mbeadh cailíní buíoch as aon cartanacht a fuair siad, bhí an pácag de bhate déanta Clara as a bheith difriúil, as a bheith ag éirí níos mó, as dhiúltaigh í féin a chrappag go beag go leor chun luaí isteach sa spás a bhí lagtha amach acu dá Scéal. Bhí Clara ina thuúlach a Seanmháthair ó bhí sí 8 mbliana d'aois, nó de fuair a máthair bás de bheith pneumónia í teach cúteachta tréachtach fad is a bhí a thar ag obair siol dúbirte sa bhíonach gúil a thácaigh a héal rámhnín ina dheir sin. De bheith an tubairste míonach a bhearg Thomas Whitmore, bhearg sé freisin aon ibligád a bhathaigh a shealach I le a iníne. Níor híine an brán don bheic a cailíochaigh go cuairim gníomhach don garaníon dhíleachtach. Chlach Seanmháthair Clara, Martha Whitmore, isteach í mar go deireadh an roa ile cuireadh de chúlchant. Mar jou go mbeadh na cóirsanna ag caint dá gurfag sí a fuil féin chuig díleachlan an chainte, mar go raibh cumaí níos tábhachtaí ná geang sa phobal sléibhte lú. Áit a raibh isise gach duine gnó gach duine ile. I feadh sé bliana, thuail Clara a cothú 3 thiar leanúnach, ag éirí roimh an bracag an lá, chun cabhrú le cócaireacht agus glanag. Ag siúl 3 mhíle chuig scoil a bheas a Seanmháthair mar chur amú ama de chalín, agus ag fille níos mó cuairimí a bhar go dtí gur thití I cothlag, gan peibhreamh de bhar tráchta. Djabhlam sí go luath go rothas ag súil le buíochas as an sacrú seo, go muafaí aon gearán ná iarratas le mearúcháin a státas caitheamh, nach raibh sí ann I teach a Seanmháthair, ach de bhar fulanca seachas fáilte. An rud ná thug Martha Whitmore ná go núsáilte Clara na siúlóide sin go dtí an scoil agus ais chun na sléibhte mágar a thascéalog, ag mapáil na loganna agus na drumanna ina hintin, ag fáil amach faoi áiteanna a raibh dearmad déanta orthu, ag na duine fásta ina Scéal, ná is acu riamh go raibh siad ann. Agus an rud ná thug Martha riamh ná nach siamsaíocht dhéamhín a bhís na leabhar a lé Clara I chuimhneacha gote, ach lámheabhar bhartanis, tróracha talmhaíochta, agus cuntais gine a thóg Scéalte in áiteanna dódhéanta, trí éalas agus djungmháteacht. An lóga daimsí Clara ga habhra grumme sin, bhí sé ag deireadh casán a bhí cóteachta ag fás go raibh sí tar éis sé a chaile go hiomlán dúis. Gan an bailach isteach a aimsiú ach a bhain nuair a lean sí srúthán in aghaidh an trutha go dtí a finse, agus daimsí bearna chad idir aon na carige a doscail isteach I rudéin gan chunne. Bhí an log féin timpeall 3 acre, timpallathe ag bailí gara a dairí dhá 100 troy chrí thaobh. Oscailte don deisceart amháin, áit sile an srúthán amach tríd an bearna inar tháinig sí isteach. Ach ní hé an log féin an né ba thonntasacha
ach an rud a bhí ann. Limistéad báte timpeall 53 trasna, agus 53 duine. Circlach go forfa, le ballaí de hAppaláidí a rug teas na gréine, agus a chunné bhealaí nár tharla sa chuil mágar. Dil Clara náit seo dosan úrs na miana ina dhiar sin, ag brathnú an gí a bhí an teacht sa limistéad báte níos teo ná an log mágar. An cuí dhealarí sé go maileoh na ballaí carige teas I rí an lé, agus a scúla go mal 3 íhananta fuaire. An cuí an plandaí ag bun an logáin níos ghlaise fe seachtaní níos faide san hámbar, agus tháinig siad chun cinn seachtaní níos lua sam airach ná plandaí comneanna ach cúpla slatóí ag nála bhéal na talón. Lé sí faoi struchtúr den sort sin I leabhar leabharlanne faoi cheantailíocht. Struchtúr a dúchtar garatha báte a dúsáid sibhialtachtaí in éráidí fuaire le na mílte bliain chun séasúr fás a híine, agus barí a hétrú nár cár go marfag ina timpachtaí crua. Bhí an priansabal curtha sios sa leabhar I Jeremy álaíocha. Tean fuair sios, agus silann sé le fána mad uisce ag bailiú I limistéad ísle agus inglampa. Ach déadach garí báte a tachailte I fána cnic nó ardchlár éirte a ghabháil in áireadh. Ag cruthú michfa ráide atá difriúil go mór ón tíreach mágar. James sí Clara legan nádúirta den friúnsabal seo. Tnósc dheoladh a chruthaigh go ddíreach na cinnealacha a raibh seans hallavórí ag séirú chun iad a thágáil de lámh. Chrich Clara an log an 3 lá ag siúil, tar éis tí taistil san ihe amháin chun nach bheic agus nach dúrisce fí dá Seanmháthair nó dúdaris an cáinte, a thorfach ráisií chug tealach nár heastí uatha Ní raibh éon rud ihe aici, ach an méid beag a rán churcha a thóg sí nuair a d'ág sí, agus bhí a corp ag cinniúint ó bheith ag catlamh in rábhail choile fuair fad is a bhí sí ag fannacht an dorchadais chun a glóiseacht a chlódsach. Ach nuair a chuaigh sí sios tríd an bearna, agus chonaic sí an geirí báte ag fannacht I solas lua na maitinne, a bhallaí carige ag breth cheana féin céad ghahanna na gréine. Bhaigh sí rutaigean a bhí as láthair ón na Scéal na sé bliana a nuas. Dóchas. Ní bheadh sí bás an seo. Ní hamháin go marfach sí an seo. Thácadh sí rutaigean an seo, a curfag gach duine, a chaith uatha a histeant go ddíreach, cat a bhí caite uatha acu. Bhí na céad seachtaní go dama, ag tástal dingmháilteacht Clara bhealaí nár hAppaláidí in inniún a cuit léthireachta agus planála go léir. Ní raibh éon uirlisí aici, ach scían bheag a thóg sí as ciste a Seanmháthair. Ní raibh éon bhíodh aici, ach an rud a d'fhéadfadh sí a fháil san forais go luath san airach atá fós ina chatla. Rúisc istí crann áirithe a dúirt a leabhar a bhí inite. Glasfaí luatha a tháinig chun cinn in áiteanna foscachacha. Cúpla inniún fiáin a raibh a nionad dearta aici le lín taiscéalaíochtaí roimhe sin. Chaibh sí meáchan nach raibh sí in ann a chaile, a phráma tannaí cheama féin ag éirí tannaí cnábhach, agus ag dó caileoirí níos tapúla
ná mar a d'fhéadfadh sí iad a athaláthar. Thóg sí fosca bunasach in aghaidh balla carige an gairí bháte. Ag baint úsáide as céige agus ruisc agus de leoga, ag fálam tríomhliaal agus airad bhís háasta, cé na cumaríochtaí a chunaí an bháisteach amach, agus cé na cín a threoir guisce go ddíireach ar a cart cablata. Ach dálam sí riamh a tí nua freisin. Na patrón a ligeachtí sa deire ní hábháin marachtáil ach bláthú. Fuair sí amach gur chunaí ballaí carige an gairí bháte teas níos éifeachtaí fós, ná mar a thug sí ag fannacht le teagal ar feadh uaireanta tar éis luí na gréine, ag radiocht an teasa stáráilte sin isteach sa spás íochta le líon na híthe. Fuair sí amach gur chruthaigh nachtúg an log don déisceart, agus na ballaí cosanta micre éráid te go leor, chun tacú le fásra nar chúr a bheith ag fás ag an airde seo I sléibhte na hAppaláiseach. Dean sí tabar beag a tháinig amach as carigecha, ag ceann uachtarach an log, ag solathair uisce nar réo go thomláin riamh fiú san aimseir is fuaire. Agus thosaigh sí ag pleanáil, ag tarrant dearí sa lámh le beachta, ag riamh tosaí bunata ar na tosaí a thás sí, ag feiceáil struchtúr a aród an brantanas nádúirta seo ina rud atá in ann bia a tháirge I rí na bliana. Haring an deirg a dúir bar clara har na chéad seachtaní sin ar gach rud a léisi faoi hithe Gloine Claise, spásanna fás foscathacha talón, agus na teicnítí seantalmhaíochta a dúsáid pobal riamh dúnscríocha, chun berí a chiaadhrú I néráidí ba chúr a bheith róchrua don iremoracht. Thochalfadh sí an gairí báte níos daine, ag méadú a spás uorlár, agus ag méadú airde a bhallaí a chonaí teas. Chrúigh sí lapacha ardata ar feadh na mollaí áit a bhéadach berí difriúla méideanna difriúla gréine agus teasa a fháil. Chlúdú sí an moloch le dían a ligach solas isteach, agus a gabh teas ag cruthú spás fás atá faoi íam go thomláin a annach te go leor le haghaidh táirgeach I rí na bliana fiú nuair a thit teachtaí lasmaí faoi bhún an rópínte. Thosaigh an tochailt go déanach I mí Ebron nuair a bhí an talamh láite go leor chun oprú, agus bhí neart feachte ar ais ag clara ó na haiste bia tonaí chun iirecht a dhéanamh ar théathair fhíseán. Ní raibh éon slús a aici mar sin rinne sí ceann, ag fáil píosa Caitheamh de Scéal a d'fhéadfadh sí a úsáid mar lan, agus a cheangal de lámh amad le stíalacha ruisc a bhog sí in uisce agus a dhiúil sí agus iad phléach, unas go craifidíos agus go néaradíos níos dochte agus iad ag trimú. Bhí an uirlis bunasach agus mí éifeachtach I comparáid le slúasad chruach ceart, ach bhog sé an lámh agus sin an tain rud a bhí tábhachtach. Thachar sí ar feadh uaireanta gach lá ag scúla iarrach agus carige leis an slúasad siftethe eici, agus á ampar amach I cliabháin a dtí sí as géige saileach, ag chur an ábhar ar feadh imil an log áit nach meach sé sa bhealach. Bhí an opair go mall míltenach, d'fhéadfadh lá amháin iarachta an méid a d'fhéadfadh fireann páchaite ceart le fíorlaisí a bhogug, inúair an chloig a bhaint. Ach ní raibh clara a cheann
agus dinmháilteacht, agus fuairsigh Amach go bhféadfadh dinmháilteacht rudaí a dhéanamh a bechúr a bheith dúdhéanta nó nach raibh éon rua eile ann. Faoi dheire bhí na bealtaine, bhí an limistéir báte méadathe aici de thart ar tríán, ag méadú an uairlár faoi cheire chráid eile, agus ag leathnú an imlíne go thart ar seasca chráid trasna. Tháinig an dul chun cín mór go luath I mí an bheitheh, nuair a bhrís tochailt clára tríd go dtí ruthaigh gan chunne. Bhí si ag tochailt ag an pointe is duimhne den chláis, nuair a bhrís a slúasad siftethe go toban, trí spás fullmh, ag nochtug log faoin uairlár a cheapsaí a bhí ina charreg holaidach. Léirí tascéalaíocht thuairimach, sean sift mianach, ceann de na dosanacha a bhí sna sléibhte seo ó thart ar 100 bliain de bhaint scoil. De réir deallamh, prégaí an ceann seo, agus rinneadh dearmadéir I bhfad sular rugadh clára. Sin an tseaft go Caitheamh isteach sa chnach, ar féad thart ar 10 tráid, sular tháinig deire leis ag alt a bhí títe isteach. Ach bhí an spás féin sláán, talan thart ar sé chráid ar airde, agus 8 tráid ar leithéid, tírim agus har a bheith cúisí, agus marcanna uirlisí le feiceáil ar na bollaí a bhí snáte glónta ó chin. Deathing clara lárach cat a daimsisí. I háhan spás breise, ach cúisiocht teachta, nach féadfadh fiú a gairí báte a bhaint amach. Dean teachtaí faoi halamh sa réigiún seo seasamhach, ag thart ar 50 a 5 céim I rith na bliana. Beag beann ar an drangla a bheith ag bácáil I teas an tsamhraidh, nó ag reo faoi sneachta an géimhrí. Déiteach an talan féidimú mar sellar fréime, limistéir stórála fuair, spás siar ó thiúc inar bhéadach barí áirithe fás fiú I lár an géimhrí. In éanacht leis an ngearí báte téite ag an gréin hús, bhí rochtanaí inis ar dá críos éráide éagsúla. Bhá hAppaláidí fás éagsúla. Rán teachtaí a bhéataigh go mór, an méid a déiteach sí a héatrú. Faoi lár an samhraidh, thosaigh focail ag scapaigh trí na pobal mágar, go raibh duine éigean ina chónaí sa log tréiche, ag deire shrúthan na nusméire dua. Thuairiscí sealgairí go bhfeicfeadh siad deatach ó hinne. Luaigh críú logála go clúmfadh siad fuaimeanna ebre ó áit éigean suas na drumanna gara. Bhí na ráflaí doléir agus uaireanta contrathe, ach chríoch siad plúasa Seanmháthair darbh anam Ezekiel Hawkins sa deire, a raibh cónaí iad ina éanair I bhaithan cúpla míle ón log, agus a raibh cús aige a bheith fiosarach faoi éon duine a bheith sásta lonú I dtíad a cheachan daoine ciallmhara. Bhí Ezekiel ina ermiúr, sular thóg an spallag mór a chuid talón, ina bhíana dór sular bhrís títim isteach a chas, agus sular chuir sé deire le na ghearn bheithe faoi halamh, ina fánaí agus ina fér corfort le 20 bliain anuas. Bhí aithne aige ar na sléibhte seo níos fearr ná éon duine eile. Bhí gach log agus drom haascailte aige le 100 bliain de bheith ina chónaí ar an nímil, agus ní raibh sé anán a hallú cé a rónó an súbh ircúlta deachar a thuairiscí na rábhlaí go deannach. Rinne sé an turas chuna álamach, ag leanúint an trúthain in an truthaigh
bhaidean te I mí dhiúl. Ag glóiseacht go mall, mar gheall go raibh a chas chartata ag déanamh luas dúheanta halamh garbh. Ach ag glóiseacht go seasfach, mar go raibh a nisreacht ceann den bheacán pléisiúr a dan ina héal uachneach. Daimsí sé an bhearna itir na haanna carige. Lean sé isteach sa logaí agus stop sé le hiúntais faoin rud a chonaic sé. Bhí an gairí báite aharta. An rud a bhí ina logan nádúirta, bhí sé anois ina chlas innealtóireachta go cuaireamach, thart seasca troi trasna agus beúcnach fiche troi duine, ag a lár le bailí airtathe a chua síos I céimeanna rialta, I tró úrlár a haspáin córaithí de thutrú dían. Bhí leapacha airtathe bunúsacha, ach feidhmúla fé na nárdán líonta le híthir, a bhí feabhsathe go dían ag duine éigean le múirín agus ábhar arganach. Deas plandaí ága is sreathanna níata, glasrí a dtaitheann Ezekiel, agus cuit nach nathaniu sé. Iad go léir ag bláthú I timpeallacht chasanta na claise. Cheas fusca garbh in an bhalla thuaig, déanta as ábhar a bailiú agus dráthal foraise, ach ag taspóint córaithí sa léire de feabhsú agus de bhéadú leanúnach. Agus I lár na hibríochta do chréite seo, déach cailín tonaí le héadí salacha, agus lámha crua a níos ó na cuit ibre, le léiriú a bhasc agla agus dúsláán go caitheamh. Is é seo máit féin a dúirt Clara, a go seasfach in ainneún, a scanraí sa léir. Níl mé ag cortú duine. Níl mé ag tágáil rút a bhaineann le duine ile. Níl uam ach go bhfaici mé I méanaar. Rinne Ezekiel staidir hí feadh nóméad abba, ag feiceáil na góraithí de hétar crua agus cuthú neamhtheoir, ag aithint an neamhsplachas íochar a hacann chun cinn uaireanta ó iontasca éadóchasacha. Smíonn sé ar a ága féin, ar na rána a rinne sé agus na deisina a cailleog, ar na blianta a chaise I clí le hianchas nar riamh dá nádúr. Smíonn sé ar a bhean céile nach maran a fuair bás 20 blian ó shin, agus a dúirste gcónaí gur bé an pacag is mó ná tep cabhar a bhóst, nuair a bhí cabhar deagaí agus fáil go séir. Níl mé an seo chun tríoblóid a chuirt a dó sé sa deire. Táim an seo mar cúla mé go raibh duine éigean ina chónaí an seo suas, agus ní ra mé an ann Amach cé a bheith dúr go lár chun iireacht a dhéanamh. Rinne sé córa I tró an gairí bháte, na Hardán, an íanaise bhíana de hétar trom. Dealdaíonn sé nach bhfuil tú dúr chor bé. Dealdaíonn sé go bhfuil isagad go ddíireach cat atá ó dhéanamh agad. Tíoslaigh sé féin chorraigh, a chos corta buíoch as an scíd. Is sin ceist an bhfuil isagad cat a dhéanfaí tú nuair a chici an géimire. Mar tá an méid atá agad an seo íontach, ach ní chomheafaí sé beá tú nuair a bheith trí chroith sneachta an talamh, agus teachtaí ag tiiteag faoi bhun a níalais. Níor freagar Clara lárach, ach dar rutaigean ina léirú, an tabhras cosanta ag tóir slí do riamh cuaireamach.
ní náthod a bhí an seo. Seans gur a bheith seo rud nár bhaisí a bheith ag súil leis. Cóchalí. Tá plananna agam a dúirsí. Níl uam ach ábhar nach féidirlumm a dhéanamh nó a fháil mé féin. Glíne don dían. Uirlisí a ibrian inárara. Siirte le haid barí a asbhí sna conialacha is féidirlumm a chuthú. Stopsí ag má rioscí in aghaidh na bhúntáistí féitere. Tá bia agam. Níl móran ach tá roinnt. Déadfan mallart a dhéanamh. Rinne Ezekiel gáire. Fuaim vergach a thug le fios nach raibh an gáire go minic ina héal. A cailín tá rud éigean agat is fiú níos mó ná bia. Tá smaoineamh agat nach raibh ag gan duine eile sna sléibhte seo riamh. Tá spándam cat atá beartach agat i dhéanamh leis an áitseo. Agus caróma leat an rud atá uata áil chun é a dhéanamh. Darí an cóilfáirteocht Scéal an bheirt acu. Bhí éileasaigh Ezekiel nach raibh ag clára. Blianta de haithí fraiticúil le tágáil agus talíocht, agus na scileanna beaga gam líon a bhallaí muintear an sléibhe trí héilte de neamh spláchas riachtamach. Bhí fís ag clára a raibh Ezekiel tar éis stoppug de bheith ag ligean dó féin é a eiceáil I bhfad ó shin. An cumas féidirteachtaí a eiceáil áit a bhaca sé constatí a bháin, an fuinneamh agus an djungmháilteacht, nach féiteg a charp ásta a hallachar a thuirtheag. Le chéile d'obair siad tríd an saoireg agus isteach san ómar, ag feabhsú an gairí bháte, ag tochailt agus ag leathnú an talán faoi halamh, ag tágáil an bhainneagar a ligeamh de chlára marachtal 300 gemrag, agus deireadh hir bláthú bhallaí, nach raibh súil ag ceachtar acu dúis. Tháinig an líne ó aglis shréigte I Mbailí Gúil, a bhí ag fáil 50,000 uair sin, a fuinneoga sláán in ainneún blianta de neabhart. Bhí aithne ag Ezekiel an bhéir a bhí ina bhinistear an sin uair amháin. Bhí éasaige go raibh an farneamh fágtha ag na dúile, seachas é a dhéocha misisiúnú go formú. Bhí éasaige nach gcuirfeadh éon duine I cinne dá bheatha cud dá ábhar cuspóir nua. Rinne siad 3 thuras le miúil íosacht, gach turas ag tágáil 2 lá imláma. Gach uallach blíne pachailte go cuaireamach I dúí, agus iompartha go mal miltenach, thar halamh a bheagar an lasta lómhar a bhríse. Tháinig na hurlaisí ó bhailiúchán Ezekiel féin, urlaisí a bhí ballacha aige thar na blianta, agus nach raibh a neart aige iad a úsáid go héfachtach a thuilleag, tucha go séir de duine a chuireamh iad ag opair I nárar. Tháinig síalte ó fíntí a chonig Ezekiel le linn a bhlianta fáneachta. Naisc le garatóirí agus fermarí eile a bhallartaí cineálacha a bhí arúnathe de chuneálacha an sléibhe. Cineálacha iireachta a bhí cara ai 3 glúnta de hálaigh, a thug go raibh a néagsúlacht géanateach ina áireachas, martanas in aghaidh tácaí in tuairte. Chuaigh an dían suas I mi dhearg fómar. Phráma amad clúdathe leis na fuinneoga eclasa a bailíoch, uirchin chun an ghrian is mó sa géimreaga áil fad is a chaigh sé sneachta a déiteag bailú chlí eile, agus an solas a bhaco. Ní raibh an deire go hálan. Na méideanna agus na chruthaigh éagsúla de fuinneoga ag cruthú cuma feiste
a churfag uafas an togálaí garmiúil. Ach bhí sé féimiúil. Chuí solas na gréine tríd an glenne, agus bhuail sé na bailí carige agus na lepacha iarach híos, á déamh. Radig an teas aníos, agus bhí sé gafa ag an tíláil linne, go é inán éilú ais san fuair hús. Chud an talán faoi halamh, a bhí ceancote leis an ngáirí báte ag pasáiste a Scéal Clara trí charreg a neisc, cóisiacht teachta bhreise fáil. Spás a dan ag cuaige a chuig céim beag beann na cinnealacha in áit ile. Faoi bhí na saona, nuair a tháinig an chéad uachtrom, bhí teach glunne faoi halamh ag féimiú go thumláin ag Clara, a bhí inán bia a tháirgeag I rith an géimrí, siaróid nach raibh ann in áit ile I Virginia Thiar sna hAppaláidí, agus aniarfag forathóir na cinnealacha talaitheachta, go raibh sé dúitheanta dá níorfaí orthú. Go teiriciúil, ba háasta le an chéad géimre a dearadh le Clara leis, le rá a chur iontas fiú uirtí féin. Chimiúd an teach glunne báte teachtaí os cionn 10 céim ormthóir ítheanta an géimrí, ag títe isteach sna tríochaidí lár amháin le linn na dáanta fuachta is déine, nuair a hit teachtaí lasmí go maith faoi bhún a níolas. De has na berí a rinne sí le haidh fáis sa géimre go maith sna cúineálacha seo. Glasarí crua fuara, cosúil le cáil agus spianáiste, agus glasarí éagsúla na háise, a fuair Ezekiel ó Masc I Charleston. Glasarí fréime a bhí stóráilte sa pollan faoi halamh, ag teachtaí furfa, luamhanna a halachad blas, agus luachleithis éan. Faoi bhí feabhra, bhí níos mó bia ag Clara, ná mar a d'fhéadfadh sí a ithe. Barachas a thosaí Ezekiel ag malachtú go ciúin sna pobal mágar le haidh saláthirtí a bhí de dhí ibriocht an tí glunne. Cuire na hidirmheachta I láthair I gcónaí mar tháirge dá cuid féin, fás ina gharí féin, mar go deiringi cailín Ceathair Déag díos ina cónaí ina héanaar, sna sléibhte go ddíreach an cineal éirt gá de Clara a cheachant. Ach glís cáilíocht na glasarí, a nuaire I séasúr inar bhar formthór na deaclach airí stámathe agus fréamacha stóráite. Ceistena a treagar Ezekiel go doléir, ag cosans príomháideacht Clara fad, is a bhí clú a thógáil le haidh táirge a bhí daine ag géirí níos mó de. Thug an tarach leathnú, thug an saoire scagu. Agus faoin dara géimre, bhí ibriocht Clara tar éis fás go dtí an pínte nach féadfadh garí fictiúil Ezekiel miniu réasúnta a thabhairt chaneocht agus éagsúlacht an táirge a bhí siad ag malachtú. Ba cinne Clara an íorne a nachtú, tar éis meach na fada rúscí agus buntáistí, agus cartha I críoch leis an planál thuairimach a dhearadh gachrúd a rinne sí. Thug sí cuire de thrúr ban ó na pobal is gaire, cuairt a thabhairt an log, ag rónúid go cuairimach bunathe éolas Ezekiel fashiontochtaí áitiúla. Mná a haspáin cinealtas, gan súl le tada, a raibh starachu rún a chanál, a d'fhéadfadh a thuiscint cat a thóg Clara, agus cén fát thóg sí faoi rún é.
Tháinig na mná ag súil le gairí mór a fheiceáil, b'éidir suamh fás anfarach. An rud a daimse siad d'ach sé gan fochaliad ar feach nómad abha, ag seasamh ag imol an tíochmhainne bháte agus ag brathnú ar na lapacha artathe, an dín glunne, an íanaise ar tháirgeadh a dhealaigh, go raibh sé dúitheanta dom áit agus don seasúr. Thaispeáin Clara gach rud dómh. Bhíonn sí na prionsabal a d'ag go nnibre sé, de raigear sí ceistena le fuinne duine a smaoine go domhan ar gach gné dá chruthaigh. Thaispeáin sí dómh an talamh faoi halamh inar stórálaigh phréamhacha go firfe, an limistéir péacha inar thosaigh sí síalte seachtaní, sula raibh éon chur lasmaich an déanta. An córas meas hermach agus gnáthachan gréine a chumiad teachtaí fás gan éon úsáid brasla ar bí. Faoi dhearach an turais, ní hamháin go raibh impress ar na mná, ach bhí siad tácha, ag aitheant implachtaí a chuaigh I bhead níos faid ná tionscotal machtanis cailín amháin. Bhí na pobal sa réidiún seo ag strachailt le sláándáil bia gach gimre, tealaigh ag marachtáil ar aistí bia éontámacha de lasraí lasathe agus fiol lasathe. Lenny ag forport fálbanna sláinte de bheith espe táirgí úra le ling na mianna fuaire. Bhí an fab sin réitethe ag Clara. Dearpar sí teicnítí a déadach éon duine a raibh sásta an opair a dhéanamh a bhechasonglú. Chruthigh sí samhail a déadach an chí a níhan pobal sléibhte iad féin a athrú. Scap an fochail trí na trí chrabaile is geire le luas an dóchas ír, an ire is anamha agus is lómhara I pobal a doghlamm a bheith ag súil le díama. Tháinig daoine chun é a fheiceáil ar dús go amhrasach, ag fágáil mar thiúltaigh ar smaoinemh a dhealaigh go soléir ina dhiar sin, ach nár thriail éon duine roimhe sin. Bhún Clara go séir, ag roinnt gach rud a dholam sí, ag cabhrú le dhaoine eile suamh a ahans, inar bhéadach tithe glunne cóchasúla a thágáil, ag tuairt cóirla ar bhónata dearí atá iiriúnach do dhiamh agus dacfaní éagsúla. Had na trí bliana ina dhiar sin tógadh 1 teachglanne faoi halamh sa réigiún mágar. Gach ceann acu I dúnathe dá suamh sonrach, ach gach ceann acu ag leanúint na bídean sabal a bhorbar Clara trí thudnamh agus brathnóireach. Bhí an tionchar ar chláándáil bia in táthiste agus suntasach. Tealaigh nach raibh glasraí úra ithe acu riamh idir mí na saona agus mí an éprán. Bhí rochtan acu inis ar tháirgí I rí an gheimhrí. Tháinig fés ar an sláinte. Hit costa sléithis. Deaslaní níos láidre. Bhí an tionchar eacnimneach chós suntasach ceama. Déad bhí borachas táirgeachta a díal I mollte níos mó, ag soláthar incam airgid de phobal a bheith roimhe sin go príomha ar cothuaigh agus ar bhallartú. Chúla Seanmháthair Clara faoi na tithe glanne. Chúla sí faoin cailín a dzorbaríd. Chúla sí an tenim a leabhar daoine leis le hómós agus buíochas. Ní dheachaigh sí ar cuairt riamh, iad abhaigh sí riamh cat a bhain a garanín a caitheadh Amach. Iad abhaigh sí riamh go bhféadach a brethúnas a bheith mícheart. Fuair sí bás I ndéire na bliana 1960 8 mbliana tar éis tí Clara a chaitheamh amach. Fós ag áitiú ar éon duine
a déisfeag go raibh an cailín a gcónaí ina tríoplóid amháin. D'reastal Clara ar an táramh, ina seasamh ag cúil na haulas a bige, ag fágáil sulla bhéadach éon duine lár slé. Dheir bhaithí si éon rud a déadach si a aint mar bhrón, ach brón beag do chadramh nóir ligadó a bheith ann riamh. Don Seanmháthair a bhéadach si grá a thuairtí, dá mbeadh grá ar fáil nó fáilte roimh a riamh. Fuair Ezekiel Hawkins bás in ireach na bliana 1965 go siochananta ina chadlo sa bhatháin, ina raibh sé ina chónaí ina éonar le scótha blianta. Chaith sé a bhlianta deireanacha níos sama ná mar a bhí sé ó fuair a bhean bás, ag fáil cúspóir i tionscadal Clara, agus sásamh ag féachansúchtaí ag athrú ó lamh étóchasach go ban óg bhuiníonach. De thag sé a bhahan agus a halamh ag Clara an chéadhuain a bhí ag i riamh. Brontanas a dtaithín an teamhlach a tháinig siad chuna bheith dá héile nuair a hip ar a dealaí fola an bheisteachú. Fós Clara ag fiche a dó bliain díos fear óg dar ah anam Joseph Blackwood, a chomhraí le ceann dúna tí glonne pobl a thógáil, agus a chonaic i Clara páistí seachas mín, cónan seachas fá ordathach. Thóg siad a Scéal le héile sa log, ag leathnú an tí glonne bhunna, ag cur áit cónatha leis, ag tógáil trúr cleanne a dás an níos, ag tuiscint nach rud é sláándáil bia le tógáil go talamh, agus go bhféadfadh daoine dúnmháilte rudaí i dhéanamh a dúirt na daoine compordach agus tunaí go raibh si dúianta. Lean ibriocht an tí glonne ar aig ag leathnú. Ní mar gheall go raibh fás á lorg ag Clara, ach mar gheall go raibh daoine ag iarraí cabhrach a gcónaí, ag iarraí foghlama, ag aithint luach an rud a dheimse si. Faoin líon 1908, nuair a bhí Clara 10 bliain díos, bhí níos mó ná 10 teach glonne faoi halamh ag feidhmú i réigiún na hAppaláiseach. Gach ceann acu ag tarrant a priansabal dearí siar go dtí an clas fáilte a d'éirsingaí cailín Ceathair Déag díos édóchasach le slúsad cluiche seifteithe, mar nach raibh éon rogha eile aici le haghaidh martamis. Rinne taidirí talachíochta do go méadú ar Ceathair Clara sa deire, ag fáilsiú stadéir a thug a teicnití de lucht féachanna i bhfad níos faide ná na pobl sléibhte inar thosa siad. Dúsáid na fáilseachán téadmíocht álaíoch chun priansabal a bhíniú a daimsí Clara 3 bhreanóireacht, ag bailíochtú a mothanna i teanga a raibh meas ag an domhan acadúil uirthi fad is nach cur a díos éon rud substantiúil leis an méid a bhí a isaici cheana féin. Fuair Clara Blackwood bás ina log sa bhliain 2019 in íos a 9 bliana a 7. Tar éis deisce a 5 blian a chatha san áit ar cur dhiúltaigh a Seanmháthair íolach uirthi a fháil. Ibrian a clann agus a gachclann an teach glonne bunaigh fós, muinneann siad na teicnítí a dúirbearsí a gcónaí. Beathann siad tealaigh fós a bhéadach ocras a bheith orthu murach sin le líon géimhrí ada an sléibhte. Tá an geirí báite a thocail Clara le lán cluiche méideathe, agus feabhsata thar sé scór blian, ach tá a dhearg bunasach gan athrú, fós ag gáil fuinneamh na gréine, agus a stóráil i meas hermach, fós ag coinneáil teachtaí fáis tríd an aimsir is fuaire gan éon ionchar fuinneamh seachtrach. Tá an talán faoi halamh a daimse si de haisme anois, níos mó
ná 203 isteach sa chnok, ag soláthar cúnílacha stórála ferfe don na 1,000 punt táirge a bheithan ní háháin a tealach, ach na pobal mágar a tháinig chun bheith ag brá ar an slándal bia a chruthaigh sí. Tá na 3 chaideile ar freistal líonra teach Gloine Clara orthú ar dús, tar éis fás ina pobal rathúla, a pobal seasfach. Fad is a dhiúltaigh bailte cóchasúla ar fud na hAppaláiseach, a ngeilgear éagsúlathe ag an táirgeadh talmhaíochta ar na Clara indianta. Tean ceacht héal Clara Whitmore haar talmhaíocht ná ilseacht ná éon technic harach a bhéadhí a bhacasomlú in áit eile. Labhraíonn sé le cumas an duine chun cláchlathe, as dhiúltaigh a thógáil agus é a úsáid mar bhreosla le haghaidh chruthaigh seachas scríos. Chaith a Seanmháthair uí mar go raibh sí difriúil, mar go gcuirfeadh sí ceisteanna, mar go raibh sí ag iarraidh níos mó ná an Scéal Cún a leig tradiisiún an sléibhte amach do chalíní. Na cáilíochtaí céine sin a Dhág nach raibh fáilte rimpaí I teach a Seanmháthair. D'ág siad go raibh sí a nán rutaigean a thógáil nach bhféadfadh samhlaíocht teiranta a Seanmháthair a cheappadh riamh. An iasaireacht tugadh tríobláid uirthi, tháinig sí chun bheith ina bunus don nuaíocht. An ánaíocht tugadh leisciúlacht uirthi, tháinig sí chun bheith ina taiscéalaocht a daimsigh an lág. An léithreacht tugadh neamhthúsáideach uirthi, tháinig sí chun bheith ina heolas a dairí tínóisc eolaíoch ina gcóras táirc de bia feadh na bliana. Tháinig gach rud a cháin Seanmháthair Clara chun bheith riachtanach do rá Clara. Gach fábh a cléirithe mar neast, nuair a cuireadh I confiach sé a ligdó bláthú. Mar sin, seo an céisteaite. Caithfidh na cáilíochtaí inad féin a múine duit call mar átainna, mar abanna le ceastú, mar néithe te do nádúr a ágan na chuil tú cóluachfar nó cófáilteach sin. Catadéadach na cáilíochtaí sin a bheith da neamse fá cótheachs inar bhéadach siad bláthú. Áit ina tháinig do dhifríochtaí chun bheith ina muntaistí seachas inan litionis. Agus cata thóg fá da stop fá de bheith I gcíri tú féin a chrápú, chun go nurfach tú I spásna dearta ag duine nach bhaca do chumas. Chaith tealach amháin Clara Whitmore uata mar gur dhiúltaigh sí a bheith beag go leor, chun luí isteach lena nniúchas. Daimsigh sí lag sna sléibhte, agus thóg sí rutaigean nach féadfadh éon duine acu a shamhlú. Rutaigean a bheithí popal, agus a darí séalte, agus a chruthú gur bhíad na cáilíochtaí a dhiúltaigh siad go ddíreach an rud a bhí ag teastal chun fábanna, nóir smíonigh siad riamh orthú a réiteach. Má bhain an scéal seo macaile asad, má chuir sé ort smíanamh go difriúil iad dhiúltaigh agus iad Athléimneacht, agus na brantanis gan chuine a bhíonn I bholach úranta inar bhatainna dealratacha. Buail luistáil le haghaidh tuile scéalta faoi daoine gnách a bhain rudaí neamhgnácha amach, trí dhiúltaigh clocha leis na teireannacha an dearna dúine ile iarachtaíd a curáthail. Mar úranta tugann na chruthaigh is mó ó dhíine nach raibh éon rua acu ach cruthú. A thóg séalte nua, mar nach raibh áit sa Scéal ratha don ché a bhí iontu
ináirí